Mèt z'n alle op paad, alle vrunj in 't vaat, de vrachwage in en op waeg. Bie ein kroeg woort gestop. En toen veerde we op, want we wiste, die tappe ós waeg. Nog efkes en gaon we d'r allemaol aan. Alle vrunj kriege noe ein veur ein door de kraan. Door de kraan, door de kraan, door de kraan, door de kraan, door de kraan. Es ich örges getap mót waere, dan tap ich in hemelsnaam hie. Ich mót toch vreug of laat 'ne kier oet 't vaat, trap ich mèt vastelaovend en bie. 't Grote Koer oet Naer. Lang geleie det geer op P&M höb gestaon en geer zeet weer trök. Höb geer d'r zin in? Jazeker. Geer zeet oetgedund. Höb geer ein shifting gemaak, Sjaak? Jao, ein kleine shifting. D'r zeen ein paar minse die wat langer op vakantie zeen. En jao, det kan gebeure, hè. Mer straks zeen ze d'r toch weer bie. De bèste zengers zeen d'r straks ouch gewoon weer bie. 't Is neet det we 't straks mit uch mótte doon. Zeker, ich bön waal de bèste van de club en ich kóm ouch altied gaer mit. Jao, det hure we gaer. En waat is dien rol? Jao, jao, zèk 't mer, waat is mien rol? Zinge, entertaine, plezeer make. Jao, geniete same. Es ich örges getap mót waere, dan tap ich in hemelsnaam hie. Ich mót toch vreug of laat 'ne kier oet 't vaat, trap ich mèt vastelaovend en bie. Dan zèk ich nog eine snoek of veer. 't Waore noeits te vergaete keteer. Vastelaovend, ich hoor d'rbie. Dus tap ich in hemelsnaam hie. Gaas gaeve. Höb geer d'r zin in, 10 januari? Jao, zeker. Jao, zeker. Ah, nae, waat wille we nog mieë? Det bedoel ich. Manne van 't Grote Koer. Dan zèk ich nog eine snoek of veer. 't Waore noeits te vergaete keteer.